Praise the Lord. Believers khan sob ke Jisu la naam pra salam di ase. Hodai Jisu ke morom kura believers khan, kiman khushi apni khan ke enka log kuribo para tu. Aji ekta Bible pra apni khan sob ke encourage kuribole mon jai ase. Romans chapter 10 verse 17. Etu verse tu ami khan sob memorize kuri thaka verse ase. Hodai huni thaka laga ase. Tate likhi kena ase, biswas tu hoile Jisu la kotha huni huni kena he biswas tu age barhe koise. Biswas te mazbut hoi jai aru biswas tu age barhibole pare koise. So faith comes from hearing and hearing through the words of God koise. My dear believers, aji kile biswasi khan bishi jon tu hoile church te bi jai, fellowship te bi jai, pratna bi kure, Isor la kotha hune, Isor la kotha pure, hoile bi kile backslide hoi jai? Kile pratna kuribole napare? Kile biswas te iman komjor ase? Kile koile mane, tai khan Isor laga kotha tu hune, hoile bi Isor la kotha tu tai khan obey nokure. Isor la kotha tai khan nocholai. Isor kotha tu tai khan hune, Isor kotha ke tai khan biswas nokure. Aru Isor kotha ke tai khan life te apply nokure. Isor kotha te tai khan nathake. Itu pra aji tai khan church te iman jaile bi, fasting pray kurile bi, Isor la kotha ghor pra nije purile bi, Isor la kotha narakhe. Itu pra tai khan biswas te age barhibo napari kena ase. Itu pra jaldi backslide hoi jai. Isor la against te khara kure. Aru Isor ke doubt kure. Isor ke complain kure. Aji ami kobole mon thaka tu hoile, jiman manu Isor la kotha hune, apni khan, biswasi khan, Isor la kotha tu itu moi laga ase koina lobi, itu kotha anusar apni khan jibon bitabi, titya he Isor la kotha pra apni khan biswas te mazbut hobo, aru apni khan itu sansar te thaka time te ekta living Christian hoi kena manu khan age te ekta living example kuribole paribo. Aru apni laga jibon pra Jisu laga light tu shine kuribole paribo. Aru apni laga pratna ekta biswas la pratna hobo. Aru etu biswas pra apni laga jibon tu jitibole paribo etu sansar thaka te. Aru apni bi khushi, Isor ke bi khushi banabo paribo. Aru apni ekta living example hobole paribo. God bless you.